Nilip along APHLC asong atum mei kepadopon. MP Horen Sing Bey arideng pen CM Relief Fund akerap kepajirpon. Amri Chinthong Press Club atum bangphu amei kepadopon. Karbi Anglong Autonomous Council a-MAC kangvai aphuthak Deputy Commissioner ahin pen pherangke amei kephapon. Nilip constituency keparlo Moikro arong pathu aklam along APHLC asong atum mei padopon. Labangso ajaimek Arni niphai 12 arnisi padopon. Jasemet nonjong kedoji MAC kangvai aphuthak mei along chingvaipon. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen APHLC tirpi pen Rajesh Tisso, Regon Phangcho atum ta chetongdun. Lapen Nilip constituency along ke APHLC atumsi 500 a-vote longsi chepahaiponpo pusi pherangke athengno Rajesh Tisso pen lamthe chepaklangpon. Chokihola pen Ramesh Teron report, Malong News. Apuning along APHLC pen isi kethan ason athak pini kepaman chenglo. Ladak apuning along kedamtang abang ke Congress lapen BJP lapen kaprek kaprek party aphansi ladak atum vote bilok tehai bilok. Setame non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election abang ke labangso polling penta APHLC aphansi vote pi pen pahaipo pusi dak atum nangchechaklo. Lapen non ladak Nilip along kedamtang MLA election ahut, oh, kedamtang MP election ahut APHLC a-party pen ongdung a-vote daklo. APHLC kehaiji aphan 500 lo, pak 500 lo. Non dak kedamtang MLA election ahut, kedamtang MLA election ahut APHLC atumsi kehai nangji adim lo. Bonsita Doctor Numal Momin aphan parem nangji, lapen ke Roton Engti aphan pahai nangji pu amen pen apotsi ladak arat atum aphan ajahak atum pamanghu pensi APHLC a-vote abang ke ke-ongdung abang ke Congress lapen BJP, Congress aphansi vote pilo. Bontame kedamtang kethan kapachubaitap pen abang ke non labangso council election abang ke Nilip arat abang ke kroikre. Non kedamtang along tina polling along APHLC pen humri laplo, kahumri ateng pulote APHLC abang ke dak ke kehaitang. Dak Nilip a-constituency pensi Karbi Anglong arat aphan isi thekam abirta keme, isi abirta keme abang ke la. Lasi dak Nilip abang ke APHLC abangsi haipo, kehai paprang adim abang ke la. Acha, lasi, sir. Oh. Non kevangji MAC election ahut nangtum APHLC Nilip a-constituency hoi pen nangtum ko-an a-vote pensi nangtum chepahaiponpo? Nelitum non kedamtang MP election ahut APHLC a-meeting ahok ta ave. APHLC pen nohok ta rat aphan kethan damlong pu ave. Bontame APHLC a-vote kehai aphan, mohai ta ni pulo ke, pak 500 lo. Lasi non abang ke halaso ahut 3500 a-vote long. Non itum akenangji abang ke lake 500 ta nanglelo. Oh. Netum non kelong. Nelitum non APHLC asong pen Nilip along abang ke netum ingtangrak pensi nelitum kam klemponlo. Lapen ke netum APHLC abang ke non amat ke a-polling tin along sitame 100% haipo pusi nelitum ning chethepon. Pima pulo tangte rat atum ke pini aning kipung saidelo. Netum Nilip arat atum abang ke. Lasi non abang ke netum rat atum lulelo. Lapen netum non ke chinilo. Ahokpet akeja abang ke non J.I. Kathar lapen Rajesh Tisso mate APHLC All Party Hills Leaders Conference atum anvetlo pusi nelitum rat atum tame netum ning chethelo. Lapen APHLC abang ke netum Nilip abang ke akhai Rajesh Tisso aphan pihaivekpo. Rongkhang constituency arlo Doloni BJP committee hall along Rongkhang BJYM lapen Rongkhang BJP Mondol Committee atum pen patir piponsi lo kecharli ariso ejang atum aphan CM Relief Fund adihin keron pon ajaimek dengpon. Labangso amei along MP Horen Sing Bey, Customary Board Chairman Joy Chandra Bey, abarim VDC Chairman Mohon Ingti atum pen chenglok atum ta chetongdun. Dongkamukam pen Jonta Bey report, Malong News. Labangso achek keron pon iklo. Pine bang 53 form e jokno la hama la. Pine Aadhaar pine ration kave ma hedi. Bang 56 vet. Next bang hala kelong ke tum kami lahai karek lo pulote long pui. Lapen neli ahin pen name non election aphi akuron pon neli la student ban he. Lasi isi education ahin, 5 nong Rongkhang along, jate osomar atum lo charli osomar atum ame kepap. Jate mesen mesen a college along apadun pen IIT along ta ho, ba medical college ho, engineering college ta ho, ba even ACS, IAS adi. Laso apharman je kopusi osomar atum aphan ka-support do nangji ma, sorkar ahin pen ta non chek ron pon lasi neli tame, as a MP ahin neliphan pen tame, neli ron ponpo kevangji arni. Lapen nanglitum kadokave ta chinilo, dak UPSC lapen UPSC a coaching center tame Diphu arni si nelitum inaugurate lo, lasi class ta already cheng-etlo, lasi lingkolo by 2024 ke Karbi Anglong pen tame IAS officer ilitum nangtangpo, Karbi Anglong tame. Laso ning ete dolo. Lapen neli kamatha thu abang ke la Karbi Anglong pen keklang, mo 2024 adi. 5 nong Rongkhang pen le klang asonte pu abang si. Thank you. Nijang Karbi Anglong Amri Chinthong lapen Duar Amla ahavar chingrumpet pen kesengpon Amri Chinthong Press Club asong atum bangphu amei Ulukunchi along kepadopon. Labangso amei along meiphu Hemari Rongphar ahin pensi mei chepahemphupon. Lapen kongchunbang Pinsing Gailang Ratane pensi mei kepha lamthe jaiponlo. Lasonsi kevangji arni ansose pherangke angbong ning isipet mate eklaivet pen keklem kedamji aphansi mei along bidi sore chepachoipon. Labangso ajaimek along Amri Chinthong Press Club arlo kedo KAT News, Karbi Anglong Live, Karbi Daily News, News 7 North East, News First Karbi Anglong, Malong News, News Time Assam, Prag News, NE View, News Today Assam, Voice of the Hill, KH Live, Thekar, Drongo Express, Champri Kimi, Arleng Daily atum pen chenglok pherangke atum chetongdun. Umsuvai pen Borim Rongpi report, Malong News. Aru niphai 12 arni Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along DC Dibakar Nath ahin pen Karbi Anglong MAC kangvaiji aphuthak Assam State Election Commission kepangdakpon aphuthak pachiniponthu. Kijutsi nomination alo kejokji arni lake 23. Aru achiklo scrutiny of nomination lake 24. Aru achiklo kethurdunji abangphu mate abangphi atum alanglitum amen kache-enji kijutsi arni lake 24. Aru achiklo kechoklim nomination atum amen kepaklangji lake 24. Aru achiklo Vosik niphai 8 arni MAC kangvai padoponpo. Adap porphai 7 ra achitim pen pangchengsi arni tili porphai 4 ra achitim ansi vote kejok abang ingtonponpo pusi DC pen pachinipon. Pini labangso Karbi Anglong along MAC kangvai arni kehot pen Model Code of Conduct tame dophitpo. Kangvai angthek kepaklangji lake Vosik niphai 12 arnisi paklangpon ikpo. Diphu pen Dhorom Sing Rongphar report, Malong News. Karbi Anglong Autonomous Council election 2022 যি notification আছে, notificationটো already State Election Commissionএ issue কৰিছে। Accordingly, যিটো date of notification হ'ব ইলেকশ্যনৰ, সেইটো হ'ব 12 May, মানে আজি। আৰু যিটো নমিনেশ্যন কৰাৰ লাষ্ট ডেট হ'ব, সেইটো হ'ব 23rd of May। আৰু যিখিনি আমি নমিনেশ্যন পেপাৰ পাম, সেইখিনিৰ স্ক্ৰুটিনি আমি 24 তাৰিখে কৰিম। আৰু যদি কোনো কেণ্ডিডেটে তেওঁলোকৰ নমিনেশ্যন উইথড্ৰ কৰিব বিচাৰে, সেইটো তেওঁলোকে 24 তাৰিখে কৰিব পাৰিব। আৰু যিখন, ঠিক আছে, publication of list of valid nominations, সেইটো আমি 24 তাৰিখে কৰিম। আৰু যিটো পলিং হ'ব, পলিংটো 8 জুন তাৰিখত হ'ব, ৰাতিপুৱা 7:30 বজাৰ পৰা সন্ধিয়া 4:30 বজালৈকে। আৰু যিটো কাউণ্টিং হ'ব, কাউণ্টিংটো 12 তাৰিখে হ'ব ৰাতিপুৱা 8টা বজাৰ পৰা। আৰু ইফেক্টিভলি আজিৰ পৰাই যিটো MCC হয়, model code of conduct, সেইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত লাগু হৈছে। আৰু অলৰেডি আমাৰ ফালৰ পৰা আমাৰ যি 10টা MAC constituency পৰে, তাৰ কাৰণে যিখন form 1 notice of election হয়, সেইটো অলৰেডি আমি ইছ্যু কৰিছোঁ। চ' ইয়াতে যিসকল আমাৰ 10টা MACৰ কাৰণে অথৰাইজ অফিচাৰ আছে, তেওঁলোকক আমাৰ DC office কেম্পাছতে 10টা প্লেচ, 10টা ৰুম আমি ডেজিগনেট কৰি দিছোঁ, যিটো অলৰেডি যিখন ফৰ্ম 1 আছে তাত মেনশ্যনো আছে। তো যিসকল কেণ্ডিডেট আছে তেওঁলোকে এই প্লেচত আহি পেলাই তেওঁলোকৰ নমিনেশ্যনটো দাখিল কৰিব পাৰিব। আমি গোটেইকেইটা MACৰ কাৰণে নমিনেশ্যনটো ক'ত ফিল আপ কৰিব পাৰিব আৰু অথৰাইজ অফিচাৰ কোন, মই সেইটো এবাৰ জনাই দিছোঁ। 10 নম্বৰ হাওৰাঘাটৰ কাৰণে ৰাজেশন তেৰাং, ADC, তেওঁ যিটো আমাৰ 20 নম্বৰ ৰুম আছে ডেপুটি কমিশ্যনাৰ অফিচৰ, তাতে আহি nomination fill up কৰিব পাৰিব। তাৰপিছত 11 নম্বৰ লাংফাৰ MACৰ কাৰণে শ্ৰী চাইফুদ্দুল্লাহ খান, আমাৰ অফিচৰ ADC হয় তেওঁ, আৰু room number 21, DC অফিচৰ ৰুম নম্বৰ 21ত nomination paper file কৰিব পাৰিব। আৰু 12 নম্বৰ ফুলনি MACৰ কাৰণে অথৰাইজ অফিচাৰ হ'ব জিলজিলি থাউচেন, তেওঁ BDO Howraghat হয়, আৰু room number 5, deputy commissioner অফিচৰ ৰুম নম্বৰ 5ত নমিনেশ্যন লোৱা হ'ব। 13 নম্বৰ লাংহিন MACৰ কাৰণে ধীৰাজ কুমাৰ জৈন, ADC, আমাৰ অফিচৰ ADC হয়, তেওঁ অথৰাইজ অফিচাৰ লাংহিনৰ কাৰণে। আৰু 12 number room, deputy commissioner অফিচৰ 12 নম্বৰ ৰুমত নমিনেশ্যন লোৱা হ'ব। নুপুৰ, চৰি, 14 নম্বৰ খৰখানকি MACৰ কাৰণে নুপুৰ বৰা, assistant commissioner DC office, তেওঁ অথৰাইজ অফিচাৰ। আৰু ৰুম নম্বৰ 16ত, ডেপুটি কমিশ্যনাৰ অফিচৰ ৰুম নম্বৰ 16ত নমিনেশ্যন লোৱা হ'ব। 15 নম্বৰ মহামায়া MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ কাৰণে কুলিনথলি Jimmy, assistant commissioner DC office, তেওঁ অথৰাইজ অফিচাৰ হ'ব। আৰু 17 নম্বৰ ৰুমত, মানে, চৰি, নমিনেশ্যনবিলাক লোৱা হ'ব। তাৰপিছত 16 নম্বৰ নমাটি MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ কাৰণে গুঞ্জন শৰ্মা, assistant commissioner DC office, তেওঁ অথৰাইজ অফিচাৰ হ'ব। আৰু room number 18, DC office, তাতে নমিনেশ্যন লোৱা হ'ব। 18 নম্বৰ লুম্বাজং, শশীকান্ত টিমুং, PD DRDA, তেওঁ অথৰাইজ অফিচাৰ হ'ব আৰু 1 number room DC অফিচৰ, তাতে নমিনেশ্যন লোৱা হ'ব। 19 নম্বৰ ধনশিৰি, জুৱেল টিমুং, তেওঁ additional chief engineer PWD, roads and building ডিভিজনৰ। 19 নম্বৰ ধনশিৰি MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ কাৰণে তেওঁ অথৰাইজ অফিচাৰ আৰু room number 6, deputy commissioner office, তাত নমিনেশ্যন লোৱা হ'ব। আৰু 20 নম্বৰ সিংহাসন MACৰ কাৰণে ওমকাৰ বে, তেওঁ additional chief engineer হয় ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ। তেওঁ DC অফিচৰ 15 নম্বৰ ৰুমত 20 নম্বৰ সিংহাসন MACৰ কাৰণে নমিনেশ্যনবিলাক ল'ব। হাওৰাঘাটত ভোটাৰ আছে 31,686, লাংপাৰত 41,381, ফুলনিত 21,245, লাংহিনত 28,076, খৰখান্তিত 25,915, মহামায়াত 25,260, নমাটিত 19,227, লম্বাজঙত 69,815, ধনশিৰিত 40,041, and সিংহাসনত 16,762. So total 3,19,408. এগৰাকী কেণ্ডিডেটৰ যিটো ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ ফালৰ পৰা মেক্সিমাম লিমিট নিৰ্ধাৰণ কৰিছে, সেইটো হৈছে 4 লাখ, চৰি, 4 লাখ 50। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.